Ӕвзонг футболистты нӕмттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ иууылдӕр базонӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой горӕты администрацийы кубок рамбулыныл ерыстӕ сывӕллӕтты командӕты хсӕн. Хъазынц фарастӕй дӕс азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууын цыппар командӕйы Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ районты скъолатӕй. Уазджытӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Кӕд сывӕллӕтты командӕтӕ сты, уӕддӕр сӕ хъазт цымыдисаг ӕмӕ зын у. Футболон фӕзы ӕрӕмбырд сты ӕцӕгӕйдӕр курдиатджын сывӕллӕттӕ. Хъазты райдиан кӕд гыццыл фӕтыхсынц, уӕддӕр сӕ тренеры уынаффӕтӕ ӕрбангом кӕнынц ӕмӕ уайтагъд сӕхиуыл фӕхӕцынц. Бацӕуы сӕ цавӕрдӕр тых ӕмӕ хъару, уӕлахизтӕм тырнындзинад. Кӕд ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр сын хъазт бӕрнон хъуыддаг у. Когда играешь, получаешь Получаешь позитив удовольствие. и куча эмоций. Вы волнуетесь перед игрой? Нет. Перед матчем иногда бывает, но после первого касания это все проходит. Когда команда забивает, бывает, эмоции переполняют, и хочется очень сильно радоваться. Суинаг футболисттӕм ӕрбацыдысты хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ зындгонд футболисттӕ. Чемпионаты номхыгъд Алани 95-ы капитан Джиоты Инал куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрыгон спортсментӕм кӕсы рӕсугъд фидӕн. Осетия всегда славилась своими талантами. Нӕ Ирыстоны кӕддӕриддӕр уыд курдиатджын фӕсивӕд. Алкӕм дӕр агурынц футболӕй хъазын курдиат кӕмӕ ис, ахӕм адӕм. Махмӕ та сӕ агурын нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг тырнынц ӕмӕ хъазынмӕ алкӕддӕр разы сты. Турнир арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Алы аз цымыдисагдӕр кӕны, рӕзы йӕ архайджыты нымӕц дӕр. Ацы аз ерысты архайынц дыууын цыппар футболон командӕйы. Турнир аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм уыйбӕрц командӕтӕ фыццаг хатт ссыд ӕмӕ иуылдӕр курдиатджын ӕрыгон спортсментӕ. В этом году также мы посетили турнир Ацы аз турнир арӕзт ӕрцыд футболон клуб Барсы дохтыр Зӕнджиаты Асланы номыл. Бирӕтӕ дзы сты бузныг, бирӕ бакуыста, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъазгӕ-хъазын се нӕниздзинад ма халой ӕмӕ цӕттӕ уой спортӕй архайынмӕ. Ӕртӕ азмӕ чемпионат апарахат ис. Ацы аз сӕм ссыдысты Хуссар Ирыстоны футболисттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 2006-ӕм, 2008-ӕм ӕмӕ 2009 азы гуырд лӕппутӕ. Турнир ахӕсдзӕн дӕс боны, хуыздӕрты кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты фыццӕгӕм июлы. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.